Хөрмәтле редакция хеҙмәткәрҙәре, 1 ғинуар Ғафури районы Сәйетбаба ауылында тыуып үҫеп, бөгөнгө көндә Өфө ҡалаһында йәшәүсе Әлфиә Таҡый ҡыҙы Шәрипова үҙенең күркәм юбилейын билдәләй. Әлфиә Таҡый ҡыҙы күп ғаиләлә 6-нсы бала булып донъяға килә. Ул бәләкәйҙән сос, зирәк, тырыш, ярҙамсыл булып үҫә. Атайым менән инәйем беҙҙе дуҫ, татыу итеп тәрбиәләп, барыбыҙға ла юғары белем бирҙеләр. Таҡый Хәмит улы һуғыш ветераны, офицер балаларын тәртиптә, ғәҙел булырға өйрәтһә, Фатима Вәлиәхмәт ҡыҙы ошо тәрбиәгә ҡушып дуҫ, татыу, ярҙамсыл итеп үҫтерҙеләр. Апайым мәктәптә яҡшы уҡыны, бигерәк тә физика, химия, математика фәндәрен, инглиз телен яратты. Ә мәктәпте тамамлағас, Башҡорт дәүләт педагогия институтының тарих һәм инглиз теле факультетына уҡырға инде. Институтты тамамлағас, хеҙмәт юлын Өфөлә башлай, 40 йылдан ашыу ғүмерен балалар тәрбиәләүгә бағышлай. Әле лә ул Өфө ҡалаһының 136-нсы башҡорт лицейында уҡытып йөрөй. Талапсан үҙ эшен белеп, еренә еткереп башҡарғаны өсөн балаларын Өфө ҡалаһының икенсе осонан булһа ла уның класына бирергә тырышалар. Фиҙаҡәр хеҙмәте өсөн ул бик күп маҡтау ҡағыҙҙары менән дә бүләкләнде. Апайым Башҡортостандың мәғариф отличнигы тигән юғары баһаға лайыҡ булды. Риф еҙнәбеҙ менән татыу ғаилә ҡороп, бер ҡыҙ үҫтерҙеләр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, Риф еҙнәбеҙ был донъяны ҡалдырып фанилыҡҡа күсте. Ҡыҙҙары Зөлфиәне матур итеп тәрбиәләп үҫтереп, юғары белем бирҙеләр. Бер бөртөк ҡыҙҙары булһа ла, апайым өс ейәнгә өләсәй. Мин студент саҡта апайым минең өсөн ныҡлы терәк тә булды. Һәр ваҡыт йылы һүҙе, тәмле ашы, кәңәштәре менән ярҙам итте. Ошо юбилей айҡанлы апайымды ғаиләм һәм бөтә апайымдар исеменән ҡайнар ҡотлап, йөрәк түренән сыҡҡан изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ҡоростай ныҡлы сәләмәтлек, аҡ бәхеттәргә төрөнөп, бер бөртөк ҡыҙыңдың, ейәндәреңдең изгелеген күреп, уларҙың уңыштарына һөйөнөп, шатлыҡ ҡыуаныстарын уртаҡлашып, туғандарыңдың, дуҫ-иштәреңдең яҡты, йылы ҡараштарын тойоп, бәхетле йәшәүеңде теләйбеҙ һәм ошо теләктәргә матур йыр ҡушып биреүегеҙҙе лә һорайбыҙ. Иң изге теләктәр менән ҡустыһы Рәсүл, килене Рәзилә, ҡыҙҙары Лилиә Ғилмановтар һәм апайҙары Гөлнур, Ләйлә, Рәйсә. Беҙ бер ҡарында яралғанбыҙ, ата-әсә наҙын күргәнбеҙ, бер икмәкте бүлеп ашағанбыҙ, бергә илап, бергә көлгәнбеҙ. Бер туғандар бит беҙ бер оянан, бер-бер артлы осоп сыҡҡанбыҙ, ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғанбыҙ. Бер туғандар бит беҙ бер оянан, бер-бер артлы осоп сыҡҡанбыҙ, ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғанбыҙ. Бер туғаның өсөн йән атыуы кәмһенеү тип уйлай ҡайһылар. Юғалтмайыҡ зинһар туғандарҙы, бынан да ҙур ниндәй ҡайғы бар. Бер туғандар бит беҙ бер оянан, бер-бер артлы осоп сыҡҡанбыҙ, ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғанбыҙ. Бер туғандар бит беҙ бер оянан, бер-бер артлы осоп сыҡҡанбыҙ, ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, Шатлыҡтарҙы бергә тойғанбыҙ. Ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғанбыҙ.